Meya w'ururembo rwa Mbarara Robert Kachebeza hamwe n'umuhwezi wa RCC nibo bakira kutongoza umurimo gwo kugabira abaturage 523 ibyapa by'amataka. Abantu turonkinga okugabe byapa ebyakoriwe SRAC project ya government yabene korre byapa obaneterre byapa abantu sha kwenda ngo bundi entonganiza amataka na no kuryana kw'abantu ahanshonga z'amataka bibase kucendera. Wowe tine shop itaka no kubuririho n'icyavuze wa constitution de providing for customary ownership konga wowe nitaka wowe n'ikigiraki okweziringa kw'ebyapa omuntu n'oshabe cyapa orugaho fat takashoboraga mwena ati emitwaro mukaga kariya bakakiha icyakandi indekirani ndebaha omwe yakibuza kushanga kibingo kandi hariho kashari broke akona ko omucyara yakashobora n'umuzari nakono bakakorecting. Abantu abarukurenga omutwaro gumwe nibo bahireyo kushaba kwabo mu government barukushaba ibyapa mu rurembo rwa Mbarara kandi hatahari abantu abarukuhika 12 batungire ibyapa ahabwa busha. We official as a team hand over kwasa umutongole ecyapa eki twakwate byape sharinje n'abapartners betu sharinje n'abana betu kugira ngo ecyapa cyaza kurwonka zo bank they are aware chimwe twashubaringa abanyambara city munsteko kuma amataka ganyu agabantu naga government ababeteka tekire kuyo amataka gangago tuza kudiringa nabo turukwenshwaringa ngo turukora ikinahitanga due diligence. Omugani makuru muri ntungamo omuhezi wa mukuru wa Vision Group Gervase Ndianabasimira ba amadahabwo kuretaho entunguka omuri Mbarara Archdiocese. Ndianabo kandi nabwo rishaba Kristo mu Uganda ebyabagambira ha mukoro gwikomo gortaya yorwa amda ogukorirwa harushoka parish omurushenyi ntungamo. Aba amra tubija baka tubahikira mu kishaka bahikira aha musinje ogwaki bishop yashobora je munonga niho bahikiraho kunabaninjija kunavugana Julius agira tumwe bari kunda rushoka shoka ajangireki turese tukabahamira 3 kura akakutoka ka pevas bakakora tukozere amiza 2 tusharo wells asente zkwingana milioni 20 renovation z'abantu bagamba ahaha na bwizubwera zimaziriho milioni 6. Omukoro gugwikirwaho nabe by'obutegetsi kandi borekero ku government eshemerire kutungura ebyamagara omwihanga nare mishorrongo y'abantu bokuraguza kurgakerezya kwikayishomero cyanyurika ngo buhereza ubw'yamagara omucyange ekintu bwacyetagwa munonga. So number 1 no kushobesa abantu kureba ngo bareba okuba kumamagara gabo oburwire bukareka kubatayira ogubire guri omurundo gwikomogo ruzinduko rwa amda kandi omwaka oguri kwijana bija kutaya yaranyamitanga Cathedral Parish omurembo rwa Mbarara. Amakoraga Gashako Elias Rutugusa.